Söğüt ahalisi, bu devlet yıkılmayacak! Birimiz yıkılır, birimiz diriliriz. Bu kadarını biz bile hayal edemezdik. Kudretimizle cümle kafiri karşımızda birledik ha. Elhamdülillah. Osman Bey benim sevdamdır. Bu obadan gireceksin. Bu obaya beni Osman Bey davet etti. O yol olmadan da hiçbir yere gitmem. Kayı Ovası'nda kim varsa hepsini pusattan yesin. Yakın lokeller! Atılır! Dalgınlar! Ne yaptı bunlar size? Ne yaptı? Gök girsin, kızıl çıksın. Dişe diş, kana kan. Cana can almazsa ona da Osman Bey demesinler.